Witajcie moi roztomili. Wnet będziemy mieli 2 miesiące forbaj spisu powszechnego. Z tego co wiem, to nie najlepiej to idzie wszystko, ale my nie możemy ostać, nie możemy padać, nie będziemy już nic zrobić. Nie, musimy durś, a durś przypomina naszym kamratom, że mogą się spisać jako Ślązoki, bo już się do wieczu ludzie wiedzieli, że są Ślązokami, a nie Polakami. I bez to musimy to podtrzymać. Ja chciał teraz padać trochę o werbungu, bo werbung trzeba robić, a widzę, że nie wszyscy poradzą. Najgłupsza rzecz jest robić werbung tak, co by się nie pokazał w tym werbungu ktoś inszy ferajny, a tak richtig się powinniśmy robić tak, jak ja to próbuję robić i Ślązoki razem insze też, że dowolny i taki znacyje i taki że ino same sztamy co robią i od dyrdy w tym Zeitungu. Jak to najlepiej robić? Największy format ma Zeitung. Zeitung jest chętnie brany do ręki przez ludzi na targu, czy kaindzika ich jest dużo. Bez to ja wiem, jak się to najlepiej robi, bo skuteczność mojej metody jest dosyć wielką. Biera ten, wsadzą tutaj i odkładą. Biera, wsadzą i odkładą. Biera, wsadzą i odkładą. I tak aż mi braknie. I tu jest werbung na 3 sorty. Szkoda, że nie był czwarty, bo czwarto by ktoś dał, no ale wiecie, robić, a prosić się o robota, to są dwie roztomajte rzeczy. Ja kiedyś robił coś takiego, jak teraz, wsadzając do inszych takich darmowych gazety, to mnie przezywali, że im ukradł. Zamiast być radzi temu, że im robię werbung. Bez to już więcej do tej gazety wsadzać nie będę. I teraz i co? No, nie będę wam pokazywać, jak to wszystko dzisiaj tu szafta, bo to dosyć stwo, ale potem jak już mam te na 3 zrobione, to robię coś takiego. Na pół i aż tak nazbieram 20 takich gazet. Jak ich mam 20, to je kładam na ta sorta, a jak mam następne 20, nie, jak jest tak 20 sztuk, to mam na odwyrtka. Wtedy mam sztapel. I taki sztapel mam 200 gazet, jest tego dość fura, ale jak idę do sklepu, a się musicie zdawać sprawę, że do sklepu jakiegoś nie dało się 200 gazet, a dało się 20, 40, zależy jaki sklep jest srogi. Jak jest blank malutki, to dawą 20, a jak mi powie w tym blank malutkim, panie, a nie macie więcej, no to dawą im 40. Nie dawą więcej, bo jak bych dał 100, to może być tak, że 3/4 pójdzie przez komin. A nie o to idzie, żeby szło bez komina, żeby szło do ludzi. Teraz jak to tak mam, to też mi jest ludziom łatwiej dawać, co by wzięli ze sobą, nie? I tak rozdawam ludziom. Bez to mam wtedy szansa na to, że 80% tych materiałów zostaną przeczytane, można nie w całości, ale do ludzi dotrze, że spis powszechny jest
i że my musimy się spisać jako Ślązoki, co by nas było. Pamiętajcie się, 10 lat temu spisywaliśmy się na większy muster jak teraz. Wtedy to było 20% obywateli Rzeczypospolitej się spisało, a potem to pomnożyli razy 5 i wyszło im, że Ślązoków jest 800 000. Co wcale nie musi być prawdą. Bo Ślązoki wiedząc, że chcą być spisanym, że są te Ślązoki, to dokonywali samospisu i było ich nadprogramowo więcej do innych nacji. Bez to pamiętajcie, trzeba łazić do ludzi starszych, którzy się sami spisać nie poradzą. Trzeba iść do sąsiadów, do znajomych i pomóc im się spisać jako Ślązoki. Co no richtig będzie niewiele mniej jak te 10 lat temu, a jak pombuczek to będzie ich więcej. Ale pamiętajcie, nie możemy przestać robić. Trzeba durś o tym gadać, to robić i nie ustować. Nie powiedzieć, ja już wszystkie materiały rozdał, to ja już teraz nic, ja już mam to wszystko kasik. Ale rozdał no moje, nie. Rozdawajmy wszystkie, nasze. Bo to jest sztama i w sztamie wszystkie są nasze. A nie żeby potem przebrzydzać komuś, że ktoś ma znaczek Śląsko-sztama. Ktoś inny ma znaczek tych ferajnów, które się na to ściepły. Że nie no Śląsko-sztama, że są tutaj PSL Śląski, nie? Że są tutaj Związek Ludności Narodowości Śląskiej. Są Ślązoki razem. Nie? I ci, co zapłacili za te materiały, mają prawo się werbować. Trzeba podać tak, jak RAŚ czy SPR ze swoich pieniędzy, albo pieniędzy, które pozyskali pod swój szyld, mają prawo sedować te miejsce. Ale my wszyscy musimy zusammen, wszyscy, jeszcze raz powiem, wszyscy razem, zusammen robić wszystko, żeby tych Ślązoków egal jakich, w spisie było widać i było ich jak najwięcej. I to Ślązoków Polaków, Ślązoków Niemców, Ślązoków Czechów i Ślązoków. Wszystkich ma być jak najwięcej. Pamiętajcie się, to jest jedyna możliwość, co by my dotarli do tych zakutych łbów rządzących tym krajem, że Ślązoki są siłą poważną i dość mocną. To by było na tyle na dzisiaj. Z pomboczym ostańcie i niech wam się darzy tak jak się i darzy mnie.